Sugih Duta Kabupaten Bangli, persembahan Sanggar Suara Padma Buana, Desa Adat Undisan Kelod, Desa Undisan, Kecamatan Tembuku, sebagai Duta Kabupaten Bangli akan mempersembahkan dolanan, yakni dolanan Metajen-tajenan. Metajen-tajenan, di mana permainan ini merupakan permainan tradisional yang berkembang di Bali pada zaman dahulu. Tidak ada sumber yang resmi kapan permainan ini dimulai dan berkembang terlebih dahulu. Begitu pula dari mana asal-usulnya tidak diketahui dengan jelas. Permainan ini hidup subur di kalangan anak-anak sekolah dasar pada tahun 50-an. Permainan yang bertujuan sebagai media hiburan bagi anak-anak tanpa menggunakan taruhan uang sepeser pun. Tetapi yang ada hanyalah hukuman bagi yang kalah dalam permainan ini. Sarana dan prasarananya pun sangat sederhana dan mudah didapatkan. Hanya menggunakan daun talas sebagai ayamnya dan duri dari pohon salak sebagai tajinya. Lalu, daun talas yang berisi duri dari pohon salak itu dilemparkan secara berhadapan, dan daun yang robek berarti kalah, sedangkan daun yang utuh menjadi pemenangnya. Pemain tidak memiliki seragam khusus. Umumnya menggunakan pakaian yang mereka gunakan sehari-hari di rumah sambil menunggu saat-saat akan mandi. Penggarap memiliki sebuah ide yang dikemas dalam permainan metajen-tajenan ini, di mana hukuman yang diberlakukan adalah megandong sambil mejalan, yang artinya barang siapa yang kalah menggendong temannya yang menang keliling tempat permainan itu sebanyak satu kali putaran. Dikarenakan satu kelompok terus kalah dalam permainan ini, ada seorang oknum anak yang tidak terima dengan kekalahan yang mengakibatkan pertengkaran. Akhirnya dilerai oleh seorang temannya yang memiliki sifat kebijaksanaan, sehingga anak-anak pun mengerti dan berdamai kembali. Dalam permainan ini terpendam sebuah makna religius yang sangat mendalam, di mana kita sebagai agama Hindu tidak akan lepas dengan yadnya. Di dalam panca yadnya ada yang disebut dengan bhuta yadnya, di mana bhuta yadnya dapat digelar salah satunya dengan tajen atau disebut dengan tabuh rah. Tabuh artinya tabur dan rah artinya darah. Di mana tabuh rah berarti sebagai simbolisasi nyupat bhuta kala. Sebagaimana disebutkan dalam berbagai artikel agama Hindu tentang Siwa Sidanta yang memiliki kekuatan melenyapkan segala kegelapan batin, di mana muncratnya darah hewan dalam penggunaan caru atau tawur disebutkan sebagai simbol pelepasan biomaterial dan bioenergi alam kosmik guna penyelarasan alam semesta. Penata tari, digelar Sang Nyoman Agus Adnyana Putra, S.Sn. Penata tabuh, I Déwa Gedé Putra Yuda, S.Sn., Déwa Mendut. Konseptor, digelar. Kostum, Sesaluk Art, properti PCB Kebon. Penasehat, I Madé Sudiasa, SE, I Ketut Suardikayasa. Koordinator, Kadek Yusa Satria. Penanggung jawab, Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Kabupaten Bangli. Para penonton, pecinta seni yang berbahagia, bersama-sama kita akan menyaksikan persembahan dolanan Duta Kabupaten Bangli, dolanan Metajen-tajenan. Selamat menyaksikan. Masaut mémén cangé, "Yang lén Beli." Masaut bapan cangé, "Méh, sing mandeg nyai. Dadi kan, yén mandeg sing mandeg." Wah, aja lengah-lengah. Yén to lén, yén to mén kodrat wanita adané. Men, api bisa sing mandeg? Dah jelas, artiné bapan ci lakar tiuh, mabanten, matanding, nampak di sanggah, dan lain-lain. Oh, kéto. Oh, makanya iraga dadi nak muani harus menghormati kaum wanita, karena wanita adalah makhluk mulia. Liu nak ngorang, kesuksesan pria ada pada wanita. Di mana ada pria sukses, pasti ada wanita hebat di belakangnya. Nyak asané to, Bapak Gubernur, Bapak Bupati, Bapak Camat, Bapak Kades, Bapak Lurah, dan bapak-bapak yang sukses pasti karena ada istri yang menjadi wanita hebat, menyupport dan mendampingi dari belakang. Tapi seken, di balik kesuksesan pria, ada wanita hebat di belakangnya. Nah, maka dari sebab itu, yén cai buin pidan lebih sukses bapak-bapak itu, maka perbanyaklah wanita di belakang cainé. Ah, yén to bahaya, cai cening-cening majanjian playboy. Sing maksud cang. Hah? Apa orang ci baru? Maksud. Wah, maksud koné, méméh, cang adanya. Mak. Mak. Sud. Sud. Maksud. Maksud. Bah. Maksud. Oh, jajan. Nah, sorry, sorry. Maksud cang, ada ibu, ada istri, ada mertua, dan banyak teman-teman yang mendukung ci buin pidan. Nah, yén to luung, men yén cara jani, wah ajak dua gén dini. Padahal suba majanji, teteling masuk lakar maplayanan, dija ini. Ci ada sing? Sing, ada apa? Cang ngentut. Wah, di Abian Center ngentut. Nah, sorry, sorry. Maksud cang, asal bunga buming, pasti nak luar-luarnya tapi. Ayo, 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 ayo. cai libur. Masan Meri libur, cai bareng libur. Panak bébék to madan Meri. Yén godél to panak sampi. Béh, cang nak ngetés doang. Oh, nah, nah, nah. Huh, udah jadi nih. Loh, nang mai lo. Ngomong-ngomong, semakin hari semakin cantik doang lo. Oh, baru nyadar. Burung jelatik banyak bulunya. Cakep. Aku cantik, abang yang punya. Burung jelatik terbangnya tinggi. Turun ke sawah memakan padi. Cakep. Kamu memang cantik seperti pramugari. Ya, jelas. Tapi yén telek-telekan lah, cara panak memedi. Oh, wéh. Kéné jegég panak memediné. Mau, nggak suka. Cai masih mapanten ai lunga nakai kada curing basa manis. Cakep. Biasa misi tabia. Apa to? Darang nasi, jendong. Ya, kalau nak sekan patut. Woi, bejam kuda nih, adi nu di Denpasar Selatan. Apa to? Suang. Iya, kalau nak apa? Jalan kau kan di balik-balik. Di balik-balik. Tiba-tiba, mai jani ajak ka maplayanan. Maplayanan apa? Matabak-tabakan, méh. Suba mat kéto gén. Nah, pentelan, méh. Mapentelan kan permainan cowok, mana cewek, bujang. Tadi sasaran pentelan ya? Engkén. Uhuy. Bahaya, bahaya. Nah, né ada permainan luung. Permainan apa? Adané matajen-tajenan. Engkén cara mainé? Kéné cara mainé, iraga mabentuk malu kelompok dadi dua kelompok. Dan di dalam satu kelompok ada ané dadi tukang kembar, ané ngisi siap. Siapé tusing siap sekenan, tapi siapé ané aji don kadi. Mataji aji dui salah. Nyanan paluang siapé. Yén uwéh don kadiné berarti kalah. Yén sing uwéh don kadiné berarti menang. Men, apa hukumané né kalah? Hukumané magandong sambilang majalan. Ngerti, Janyang? Ngerti. Nah, satondén maplayanan, mesut alu, yén limané putih, grup kaja. Yén limané selem, grup kelod. Hop. Mencang makejang, selem, kéné selem, kéné selem, ruang ija, Cang. Nah, mumpung ci onyangan selem, bén wani cai ka Ceko Maria, nah. Cang. Kremasi cai ditu. Wah, cai mula ya. Nah, sorry, sori, mak sojang. Yé limané ngengkuyak, gerep kaja. Yé limané ngelingep, gerep kelod. Kéto nak uling tuni ci ngomong. Ah, sori, sori. Nah, yén suba kéto, jalan maplayaran. Yo. Nyén selem? Ya. Lor. Nyén putih? Ya. Kaja. Yo. Nyén bojog? Cai. Adi cang. Nak ba cai cara kingkong. Dari mana cai cara cicing? Nah, sori, sori. Nah, sekondén maplayanan ajaka magending. Setuju? Setuju. Wah, dadi cang dadi tukang kembar. Kecap kéné. Kecap kéné. Oh, nah, nah. Siap, siap. Siap, siap. Lép. Wah, adi bang kalah, mirip kuang doping siapa tuh? Papan ci kalah, ci ngomong. Nah, cang patuh ke hukuman. Siap, ci. Oh. Adi kéto boleh tuh. Mengéngkén carané, cang sing ngerti. Kéné cang ngono. Siap, ci. Oh. Ini magandong. Ah. Bang majalan. Kéné. Ini magandong. Ah. Bang majalan. Kéné. Ini magandong. Ah. Bang majalan. Kéné. Ini magandong. Kok gitu kan, sama daya, cai. Adi daya, ayo yang lain. Ayo. Ya, ada siap caker di sini. Iya, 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 iya. Iya, ngelah siap catek. Mara nibin ke salon, antos aluna. Né, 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 né. Né, siap aku né, cantik kan? Wih, kayang siap ke salon, main nih, kalau ada kan, nawang siap ini kepincut, jak kecantikan siap nyai nih. Woi, né nyai siapa lagi? Baru dibisuk ke salon. Bah, siap ke salon. Wah. dengan siap nyané. Jani jai budaya, mai kono ngapai? Nah. Bersiap ti. Wah. Eh, enggak, enggak, enggak. Cih. Ngandung gajah awaké jani. Engkénang mené awak cangé cenik. Ngandung gajah. Engkénang mené awaké jani né. Woi, gajah, gajah, gampang, jai. Kenapa? Kudané. Wah. Kudané oleh nang nil, main nil. Bersiap ti. Wah. Eh, tuh, tuh, apa tuh? Tuh, tuh, tuh. Bah, mulai biar ci. Antos lu, jangan anak siap. Lagi mau nyebar, jangan siap. Yo. cenik lakar kalah. Ubur-ubur ikan lele. Siap cenik tiang lele. Alah, siap apa lele? Dah. Jangan bangun. Woi, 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 woi. Adi mara becang? Becik sing bangunang cang. Bingai. Cai, ayo cai. Kéné cai, ragan mai masalah duit. Ci sok jagoan, ngadep sambil beli kodel, ci balik, balik. Wah. Nah, né suba sifat manusia, né sing konyang ngajak patuh, nak mula rua bineda di gumi harus ada. Jelék kelawan melah, nak tusing dadi palasang. Yén saihang patuh cara jagaté, ada langit lan Ibu Pertiwi, jagaté bisa dadi sumber kehidupan. Jagaté masih bisa dadi ngaba bencana. Yén dot pang iraga nepuk melah, jalan jaga guminé, pang sing kanti ngaba bencana. Patuh cara iraga matimpal, yén suba jelék, jalan tuturin, da ajaka majaguran, sinah iraga lakar nepuk ané madan rahayu. Patuh cara iraga maplayanan matajen-tajenan, tusing ja mlajah mamotoh. Kéwala di agama Hinduné ada upacara macaru. Di macaruné nganggon tradisi matajen ané madan matabuh rah. Pinaka simbol persembahan kepada alam semesta, pang nyak jagaté rahayu. Saja pelayanané nak suba nganggon simbol don keladiné mabucu telu. To pinaka simbol di bawah, yén di tengah simbolné kotak, yén di duur simbolné bunter, nganggo dwi. Dwi artiné dadua. To pinaka aksara ang lan a ongkara sungsang lan ongkara ngadeg, simbol akasa lan pertiwi. Paluang lantas dadi besik, apang dadi ongkara mantra, keselarasan alam semesta. Adi dua. Kan kéto ajaran guruné di sekolah. Jani, ci, mai malu, ci, mai. Salaman. Hah? Cang idep pelih. Nah, cang masih sorry, sorry. Pelukan. Uwé. Sing yang tapi né. Matan cang ini di luar dua. Oh, sorry, sorry. Nah, kéto kan luung. Saja. Iraga dadi timpal, sing dadi miag-miagang, patuh cara sepite, cai puun, cang masih puun. Ah, yén ci puun, cang sing. Adi kéto? Cang nak sepit stainless. Wih, cai mula ya, pepatah pernah mengatakan, Bhinneka Tunggal Ika, tan hana dharma mangrwa. Berbeda-beda tetapi tetap satu, hanya kebaikan yang utama. Sing kéto ngambil. Dilan lemane, kalahin ba ke jani nih. Nak ni. Wih, gunan mantra niki. Wih, cara apa, Bang? Wih, tulungin. Wih. Tulungin. Tulungin.